Kwajema tonse timamudziwa Onesimus ndi mwana wa Honorable Kamlepo Kaluwa chimodzimodzinso uyu amati Fredox nayenso ndi mwana wa Kamlepo Kaluwa, koma ana awiri amenewa ndi osiyana. Mmodzi amene ali Onesimus kwambiri kwake iyeyo ndi entertainment, ndi music basi, zandalezi iyayi timunamizira. Anyway, pamene Fredox ndithu music, koma kwambiri kwakenso iyeyo ndithu ndale. Komano ngakhale ali kuti Onesimus kwambiri si wandale, komano pa zimene zachitika zoti bambo ake amangidwa, komano iyeyo ngakhale si wandale, komano wayankhulapo pang'ono zachitika. Onesimus wadandaula kuti how can someone be arrested in Blantyre at 5 a.m. kuti munthu angamangidwe bwanji ku Blantyre 5 mmawa and then moved to a holding cell in Namitete. Kena kuntumiza ku cell uko kuna Mitete almost in Nchinji, kufupi ni Nchinji, near the border, kufupi ndi border. How are we going to give him food ish? Tingakampasire bwanji chakudya kumene koko, kumene koko sinzoti madziwa kale, sinzoti nayeso zamukhudzaso kuti ya mapapa zinthu zake. Nde komenti yabwera tsopano ya mwana winayo mu pa post imene kuti history is recording bro, kuti history ndithu papa ndithu zikupangidwa record zimenezi. Ndi nkhani zake ndi zimene zozo ndithu zomwe zikuchitika ndithu ana nawonso ana Honorable Kamlepo Kaluwa nawonso kusailiko akudandaula. Anyway, Malawi and cameras.